mag-away po kayong lahat. Di ba sabi ko, Mama, ayaw ko di ba ayaw nyo nagagalit si Mama? Ayaw nyo natatakot si Mama? O ba't nag-away-away kayo? Coco? Halika na, Coco. Mag-sorry ka na kay Mama. Lalan? Halika na, Kulan. Mag-sorry ka na din kay Mama. God have mercy Si Ate Hershey, magsusorry kay Mama. Si Ate Hershey, magsusorry si Ate Hershey. Si Nana, magsusorry. Aba. Wait lang. Si Donnie daw, magsusorry. Si Kiel din, magsusorry. Si Ate Kisses, magsusorry ba kay Mama? Ate Kisses? Si Tita Kiel, magsusorry. Magsorry. Si Kisses. Si very good naman yung mga sorry. Oh my God. Sorry na kay Mama lahat. I love you, baby. 关注我，点赞，分享，这样其他人就能笑得开心。沟通是生命的根本，功夫英语给你一切学会英语的素质刚需。